Praise the Lord. Isor naam sob ke Jai Masih. Aro bishi bhal ekta homoi pa karne Isor ke dhanyabad di ase. Aro ke manu sai tange dhanyabad di ase. Aji aro moi ekta kotha loi na ase. Moi bishi bhabna kuri thakise aro etu moi la mind te etu aha para moi etu bishi bhabna kuri kena moi apni khan logote share kuri mon thaka para ami etu video toh banai ase. Moikhan pap laga kotha koa sin. Sin ki ase moikhan jani ase, aro etu moikhan sabo. Ami khan believer, biswasi khan toh duita type la biswasi ase. First toh kun ase koile toh, etu biswasi khan kun tamul khabo, mudu khabo, talab khabo, bia saman kha khan etu category alag ekta ase. Aro etu kha karne tahan etu galti kuri ase, tahan etu sin ekta kuri ase. Alag group khan toh kun ase koile toh, misa kotha kobo, jealousy kobo, manu ke prosper sabole napare, manu la chugli kotha kuri thake, ena khan ase de. To kun manu ena kotha khan koi jai, tahan toh alag group ke Christian ki kobo koile toh tahan koa toh, tai bia manu ase, tai nisha khai, etu khai, tai pap kuri ase, ena koina tahan ke criticize kuri jai. To ami khan ete compare kuri sabo, gossiping kura, manu ke hingsa kura, manu ke sabole mon nathaka, manu la prosper sabo napara laga thaka, aro etu supari khan, pan khan ki kha, nisha pani kha khan toh kuntu wala he bishi galti ase, kuntu wala he bishi Isor laga age te bia ase. Etu duita group Christian khan ase ami khan de. Ekta toh eku nakhabo, hoile bi chugli kuribo, manu ke hingsa kuribo, manu ke jealous kuribo, manu la bia bhabna kuribo, manu ke dukh pala he sabole mon jai. Aro ekta toh nisha khabo, test khabo, talab khabo, etu khan enka kurina thaki jai. To kuntu wala Isor la age te bishi galti ase, aro kun para kun ke blame kuri ase, etu apni khan he decide kuri lobi. Moi tate ekta bi kotha kobole mon nai, hoile bi apni khan he etu decide kuribi ki apni he bishi pap kam kuri ase, na dusra wala he bishi pap kam kuri ase. Etu bishi bhabna la kotha ase de. Etu bhabi sabi apni khan bi. Aro koi di ase, duita group ase de. Ekta toh biri, cigarette, pan, tamul, eku nisha pani nakha la ase. Hoile bi tai ki kore? Tai chugli kuribo, tai manu ke hingsa kuribo, manu la prosper sabo naparibo, manu ke dukh pabole enka bisari thake. Etu ekta ase. Aro ekta toh eku nakuribo hoile bi nisha khabo, talab khabo, gutka khabo, ena kuri jai. Aro etia apni khan decide kuribi ki kuntu wala he bhal ase, aro kuntu wala Isor la age te bishi bia ase. Ami khan jane sin chutu hoile bi dangor hoile bi sin ase. Hoile bi ete bhabna lo, ete aro bhabna kura la kotha ase. Etu ra apni khan la ate di ase. Apni khan decide kuribi, aro apni khan jani jabi, aro nijor ke nijor correction kuribi koina moi video banai ase. Isor para sob ke ashirwad kuribo. Jai Masih, praise the Lord.